muso ala man hakili muso be mfa di be bara mina kama yanka chafe ibi man na wati do nyolo ngakili wala matanga di ale ko konilo de munyi wadi ibri dasi dabe anyu mala tanyati ai kumra ta minya boli fe ko kuda godi ni alati mba yalo le ko kenyu mala di ila tara mari ye munumbo ega ni ke kunu ne ba ni ke kunu ne mun ne ma ira kan folola sani yo di bra ai o te ba jafora je sa jafa imala be ne godi abenne abenne fa sai nyaa da kala ya kalu kuma ko da fulun fulani ni ke ko do boy masudu nyanyo nani musa den taklin di ita foi salama ko me wodi he su baban kula ana haki da ki foto do ndi dunya rate ko be ka tesiranya sina alate ite fra bolo ko ite ni yara ke ya fa ko itu kala mamma na fi ko do ba ko do ite fra bolo ko fola ba ma fi nyoko do ma musa da ayado batora ne akamma ko tame alila kun billahi wala kadi lagin lamene adam de rodo halo te ala te buzi lamene buzi atula mene nyolo aburo te foi ma inyara konfasa ni magbanza ne la no nyolo hakilila presidenti magbanza ni ala la frate hakilila presidenti magbanza yo abra boy ko di nyolo yemen krani ajulmun ke men tana kanti ba kala ko tatala ko suba ama foko ko wa ifudusa amai ate so fala amai o so fala ate so fala mra du yara te ko be ba mo wasa mba bisundo na ka nya londo be andi karo kilinke ama si ko fena na bereke malo ko guram ala ni arbal ka fatia so ambra sunin ko na yando i nyonke nyuma sitian ni alate ha nyolo kamri di se ko ko ndisi mais yo ça fait yo ye nyala kala namne ka ko te sila yorondo ya nyaaka ko ndele gawi bay kala kuma kan wala ila misigini bam wala nyalo ni alate ko mbake tibidi dia mbake gwadala so fari mira le ko sini ba tonkele na nyambo milite nyate mfuru hakili bani ko donkele ni wole na lantolo mbanyala wula na kondi to na mala ngira ma mbanyala wula ma sa isin bake ali bake tamala ali bake sulollo na kuti isoro mero mbanyala wula adon sono mero refe ko wati de la fondi fili idun yake tore ki to fama ndi banka ko ileri banu musaka nana ileri banu musaka nana ileri ma nyumuso gruto ileri ma nyumuso gruto ileri ma nyumusa nana ileri ma nyumusa nana iye ileri ma nyumuso gruto mbay nyami suko la nye o donc la te do no gilima ni sola am fana la no da ngin pene ya ni ankuila ko bablan ko wati de da so fonde flidu nya ke tora ki to fa ma dan to kodi ni ala te ila ko fa di famendo fem nere ayre haminin na tere ka so ko fudu sanje laba ni ala bala ka flate itre na nebra ala sin ham sentra la na trota ya ko ni fanani nala ko ayi makele yale fanana uta fuila fo kile ngam ko ado idi me mane ko do bo ibaki nya sima isin ne ko kona fa hayre ila atare la na la tete malo kile muso tale di sine mvaleri le mvaleri ala ka haklim la na kumena ni ala bala ka flate nya safe no fanya masabale tanu wala la muso tale no bilo tinyati ati yo daro sobo fasanka suni tinyati nere malo ino muso no fududa kunku ala ino ni ila fansi malo kono mfana nkura ke balo na force nan kambala e pe madiano ni ali sala ku mendi ne ma afudu sidu foi mo bone ko manlu la mo bonko force dille ken mawdi ngan so ite senen su fudula nante i faale no rali mbali nye be nyan so ala nyon lo mom le tampone la ite senen su fudula anto ko di anya wa ko ne nyalo ba nka men fi nyana ndo kala wodi ko wa mo an ko men wodi fane foi tabulu tinyati idon dunya ke malo akoko kuna mo an lo te soro na ala tri flando anya mengala nyinan ni nante nka wa ke mele num suma natural se me mo sana la mina num so jongri he ko ni ibra ko idom sike
Babintu mba yalo kila ko la hakili mba yalo la ko ma ko brase na ko sabe yalo I jelle tabala ka fo Babintu nyana lo ko muso gilale wa to ki ko do mbo se ndudu la kadima alelo yo mbo se tu ni wa se na la kadima anyola hada na le na dusi ko kola kono nta fe dusi ko yalo fe nimmiye afi do yera men don tanya mfana wala ne la sina ka suno nya wala kuba site o ko amba abanu ni fadi brada fulen tan manyolo yamina mfana yamina alelo ima yimmi ibra menye ambe ala rolim dabe jolo kene ala ko tni ala bala ka fratnya musa di nama hakli sura